pangalan. At magdaog kita, aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Magatugang good morning. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. Luzon, Visayas, Mindanao, good morning. It's nice to be back. Your name, Salamat kay Joshua town you sa pag-take over po sa tuyang programa. Sa nakalis pong duwang aldaw pa. love, Inabot kita ning kunyan, say you're gonna ning subasko. with me. Hey little girl, Medyo mapait-pait pa ang pagdamit pero okay na po ini. Kaya tanang luway-luwayan po ini. instead of counting sheep, Diban sa mga kababayan po niya to na nag-antabay sa inman na partikan mundo. Ini po ang sa tuyang programa. Para mo niya to kunya pong aldaw na inin Miyerkules. ring on, Petsa 5 sa bulan mga tugang kan Pebrero 2025. come out tonight. Naman sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Ako pa sa lingkod, Mardela Daing Iba, Sadik Sana, pero diyan. Technical side, gatuwang niya po dyan si Chief Ramir Tanay. Yan man sa DCGB Social Media Department, si Jerome Nico Martinez. Siyempre sa pong mga OJT Little girl, from Cat College. sleep, Nagbalyo na gana. instead of counting Nagbalyo na. Mamaya, magitin natin yung mga pangalan ha. Sa newsroom, diyan po dyan sina Angel Mustasa, Jenny Matubalaran, at si Mary Joy Jaresco. on your door. Diyan man si Shara May Liron sa DCGB Production Assistance Under. Kantang Duman sa Luwas. Ang May Kapos Patrol. Maragos pong pangalap ng mga istorya tanganing may balangibog sa Banuan si Mabukaan, mga turog sa pansitan. Yaon dyan, mga tugang sina Chief of Reporters, Field Commander Jimmy Nasalita sa 3rd District. Yaon man mga tugang sa Knock on your door. Daraga area si Karen Nicole Ala. Sharing man sa mga istoryang nakakalap na dyan sa Kapitolyo Provincial. Come out tonight when the Sa City Hall, asin sa sur na party ka mga barangay sa Legazpi, partner Al Armario. knock on Kantang duman sa out your name. Regional Center Site, asin sa Legazpi Port District, Joshua James Vino. Gonna Duman man mga tugang sa love sick town and First District, magpon sa Santo Domingo hanggang sa Tiwing. Taon dyan nakaprangkisa si Pading Jomar Bien. Mobile, astuya pong piloto dyan, ang mata ng DCGB sa kalsada, Henry Damoy Mata. Siyempre astuya pong mga OJT from Cat College, sina Dante Melgar at saka si Bryle Allen Santor. Hindi po ka boss, mga kabayan, minasaludar, minapaabot nila sa mukhang morning. Sana po okay ka mo. you win. Dahil pinagmamati na naman nakakulugan sa hawak, kapalpakan sa yuta kasing kagutuman sa tulak. Moon is Abante sa napirmi sa mga kapwa ko seniors. O galaw-galaw. Magpasiguro. Magpa-iniksyon ng mga bakuna. Ngani pong happy ang life. Magkauning masustansya. Di magparamundo ulok-ulok sa nambite. And continue exercise. Mga tugang maski sumaluya-luya sa ng mga pagiru-iro kan lawas para po hindi kalawangin ang ating mga kasukasuan. Ha? Alright? So naman sa mga kababayan po niya to, padagos po. Ang nasuya po mga bulos ko mga istorya, kung niya po na pagkaaga. ring on your Ingat po tayo sa pagkain ha. window too.
Lalo kung mga nagugurang na, madali nang titamaan mga tugang ang tulak. Chatting to you. And then duman sa mga kabarangay po niya to dahil nagbabago ang papalipot ang panahon sa tuya because of the amihan mga tugang kaya pa siguro po kita tabi pirmi ha. Nga ni pong day kita magkayguning lang. Sabi nga na kayan, in these times of crisis, mga tugang bawal ang magkasakit. Di ba? Okay, din. Padagos ini mga nagara po sa tuya kang ngaya papamar. Pasado na baga ngaya sa Senado, susanggatos na uminto ka nakaripang taon. Mga Hulyo pa ngaya. Sa Kamara ngaya, nakapasar na ngaya so 200 pesos na aumento across the board. Ano na ngaya ang mangyari? Ewan natin, pero ang dole, habang kita po nakaigda, nagmamatay kita ka mga pangyayari digdi, nadanangog ko na si Dole Regional Director Gatinaw, nagpahayag na makonvene sa Giraray so Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Ipagkupadago so naon siya mi. Kumbaga so naoktaba, napundo na public consultation sa mga probinsya. Ang aram ko last year, because of Bagyong Christine and Pipito, pinag-defer ang public consultation mga tugang para dyan sa pagtasa kung pira ngayon ang pwedeng i-aumento sa daily minimum wage kan mga Bicolano. Ang sabi, mga tugang, ang natatada na sana, dua na probinsya. Camarines Sur and Albay. Yan. So, sa satuya pong mga sources, nagapot-hapot kita, mga tugang sa mga insiders ta, kung nuarin, gigibuhon mga tugang ang public consultation in regard to the, sabi nga, pag-resume kang public consultation kan RTWPB sa duwang probinsya. Sabi kan insider ta, mga tugang, March 7 sa Camarines Sur, and then March 8, gigibuon mga tugang sa probinsya kan Albay. As to the venue, yan po anday ko pa masimbag mo niyan. Pero igwa ng petsa. Yan, at least may petsa na. Magatindir ka mo. Sa mga araw kang masabutan nindo, pira ang pigapot ko sa insider ko kung niya ko sir, may pighagad sa mga workers group na kantidad kung pira ang dapat nindang ma-receiving aumento. Dahil pa ugaring nagsimbag. Kung igwa, napigagad na increase mga tugang. Tadati ka ito igwa Yung from 365 nag-395 kita, igwa ka itong hinagad so mga empleyado kan Lord's Hospital duman sa Cam Norte. Na hinagad nga ati 700 garo ito pero naitao lang guralo ito from 365 to 395. Yan po ang na-increase sa tuya kang nakaaging pinakalas. Sa ngunyan, data pa po aram, mga tugang kung pira ang posible na maging increase sa sweldo na pwedeng mapag-aprobaran, mapag-kasunduan kan tulong nag-uururon. Kaya tripartite taigwa po ning representante from the employer sector, igwa ng representante from the employees sa worker sector, tapos sa gobyerno. Kaya tripartite. So pigtatasanin na dyan ang mga datos as to the lifestyle sa kada probinsya, and then so inflation siguro, and iyan nag-arrive sinda sa kumpira sana ang pwedeng maitao na protected po ang gabos. Kumbaga, pag linangkaw mo ang sweldo, dahil mapipilayan sa mga employers and dahil ma-resulta sa employers na mamimili siya kung masunod din sa dagdag na sweldo o masarado na sana siya or ma-retrench, mabalwawas mga tuwag ng mga empleyado. Actually, pagdadangog ko si Ma'am Rosemary Quinto Rey, kang ACCI, mga tugang, iyan man ang paninduga na itaong kwenta, ang pagtasa, mga tugang dyan po sa RTWPB, tangani na mahiling ang tama na ma-dislocate ang ekonomiya.
kaysa kung ipirita ang legislative wage increase. Siring mga tugang sa ipinagbubusol. Imagine sa Senado ang pinasar na sang gatos. Sa Kamara de Representantes, ipinasar ninda mga tugang 200. In some of the quarters in the Philippines, mga tugang, pinag-attribute yan sa paparaning eleksyon. Pampalubag-lub nga yan. Pangkumbinsir nga yan. Di ba? Sana hindi ganyan, no? Hilingon kimaray. May mga nagsasabi, tubod to, mga luma na ngayon ng mga sabi ngayang masarado. Pero, let us sabi nga kaya hindi kita magpadalos-dalos. Di ba? Talagang tatamaan po kayo sa mga saradit. Yung mga medium small enterprises, small medium enterprises. Na iyo po ang backbone. Kumbaga, iyan ang nagbubuhay. Iyan ang may nag-employ ni Mas Kadakol. Di ba? Yan ang pwedeng tamaan mga tugang kang iyan pong plano nindi sa itong legislative wage increase. Kundi aadalang pamandaan kang presidente. Pero, apisar ka yan, so ibang regional tripartite wage and productivity board nakapag-increase na last year pa. Di ba? So, digdi sa tuya sa Bicol ang na-defer because of the Typhoon Christine and Pipito. Kaya nga ni, ipagkapadagos mo ninda yan, mga tugang, sa natatada na duwang probinsya. March 7 para po sa Camarines Sur, March 8 para po sa probinsya kan Albay. Kung anong mamananinda ka, nisusumadaon, saka mapaluwas mga tugang ng depending ng wage order, kumpira ang pwedeng i-aumento mga tugang kung na effectivity kayan, digdi po sa Bicol region. Let us wait and see. Let us wait and see. Tangani po ng maging areglado. Yo, alright. Mga tugang, para po sa mga kababayan niya to, ngunyan pong panahon na ini, 96 days to go bago mag-eleksyon. Malapit na ang eleksyon, mangako na naman sila ngayon, ang kanilang mga proyekto. Puro sugod balik sa uno, kalsada at patubig sa baryo. Hanggang ngayon ay di pa nabuo, walang katapusan ang pangako. Magpaoto na naman din tayo. Ayan po tabi Ayan, mag-isip-isip kimaray. Ilagay ang tamang tao sa tamang pwesto para wala tayong pagsisiyan. 12 senador ang pipilion, mga tugang. Out of the 65 yatang nagkarandidato, 12 ang pipilion to dyan. Kung sisay, ang mga matitibay, magpili po kamo. Itong talagang maibubuga, may kayang makipagdeliberar, at yung kayang ipaglaban sa mga diretsos at sa mga intereses. Lalong-lalo na sa parte kang pagkabuhay ta sa trabaho at sa ekonomiya. Pagkatapos, mga tugang, siyempre yung mga district congressmen, tsaka party list, di ba? Sa party list, marami ring mga nag-qualify, garo 68 of them. Yan po, tabi. Pagkatapos, iguanin mga district congressmen, tapos gobernador, vice-gobernador, mga board members, pagkatapos mga tugang duman sa mga mayor, vice mayor, hanggang sa municipal and city councilor. Di ba? Ayan po tabi ang mga magbuburutuhan ta, mga tugang sa maabot po na yan. Hello kay Jeril Aranya. Yan, morning kaya. Welcome back on air. God bless all over the world. Yan po tabi. Salamaton. Okay. O beno, ayun yan, dahil malapit na, mga tugang ang eleksyon, magsusunod sa natabi, duman sa mga papaabot po na abiso kang Commission on Elections na dapat niya itong surunod doon. Tangani po na dai kita mabugtak sa alanganon. Happy birthday pala kay Councilor Alexander How. How are you, Ligaspi? Mga tugang, ngunyang pong aldaw, Councilor kang City of Ligaspi, Alexander How, yan po tabi ari.
para duman sa mga nagbe-birthday. So, sa iba pang nagbe-birthday, happy birthday man po tabi. Merry returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Ha? Para duman sa mga kababayan tadi. Ayun po yan. Perming may mga checkpoints na ipinaglalatag. Ano lang yan, visual search lang. Pagkatapos mga tugang, mag-cooperar na lang. Tabi, adi. Kato siyempre, yan, may mga pinagbabawal mga tugang na dapat na pagiribuon kan mga kababayan po niya to. Yan po ang dapat niya tong tawaning atensyon manggiraray. Tangani pong dai kita mabuktak po sa alanganon. Ha? Dai kita makapagbayular mga tugang ning anuman na election rules o election law. Tangani pong ang satuya na pagiging butante as in pagiging sudadano pwedeng mabutuhan pag-abot kang aldaw, dahil po mahali sa satuya ang diretsyong yan. Kapag napasala po kita dyan, mga tugang, talaga pong magkakaigwan ng problema. Ha? So yan para duman sa mga kababayan magsunod duman sa mga pigsasabing mga pagirumdum para po dyan sa responsableng pangangampanya, mga tugang para po sa maabot po na eleksyon. Kaya lang, may nagka-ironot na nga ni. May nagka-ironot na, di ba? Reminder po tabi, ang campaign period para po sa national positions will start on February 11 hanggang Mayo 10, 2025. Ano po? So, next week, mga tugang, Martes, mapuuna ang kampanya. So may madadangog na kamo dyan ng mga nagdadaralaga ng mga auto na may patugtog na jingle, may LED wall, as in iba pa, di ba? Tapos ang massive na pagburugtak mga tugang campaign materials dyan po sa mga designated poster areas. Okay, so yan po tabi, adi. Karampanya po sinda, local positions March 28 to May 10. Bawal po mangampanya sa Huwebes Santo as in Biyernes Santo. And then sa bisperas kan eleksyon, siring man sa Mayo 12 election day, bawal na mangampanya. Okay, base po yan sa COMELEC Resolution number 11086. Okay? So yan po ang mga kunyan, mga mga abiso nga tangaya papamarda kolonon bagangon yan day man nga pigarali ay day pa da po tabi ang sakop day pa kumbaga bago pasinda kandidato yan po malinaw yan na pinahig ang Commission on Elections. Nakapag-file nga sila mga tugang pero they're still allowed mga tugang na magbuktak maski dahil pa sa campaign period magbuktak ng mga dahil sa nangyayon boto pero dahil di ba nga kinaragan ng numero di ba? Pero wala man hindi pa sakop sila ng COMELEC yan po resulta kan sarong desisyon kan Commission on Elections previous pa man nakalipas pang taon manangod sa pagreklamo ning pre-election, kumbaga parang early campaigning. Pero turn down po ito kang COMELEC and then pinagsabi na pinag-turn down ang kang Supreme Court na daog sa kaso sa COMELEC kaya ayo po yan nakagapos ang kamot ninda ko niyan. So sasaklaw lang ninda ang mga kandidato na malalapatan kan election laws base sa Omnibus Election Code kapag nagpo na po ang campaign period. On the part of the senators and then sa party list, sinda sa pitsa 11. Pag may nagbuktag dyan yung mga alanganon, yun po yan, tatawan sinda ng magkakani kong abiso. So iba sabi, babarak plasunda po yan. And then siguro susuratan sa mga kandidato kayan na magsunod sa mga dapat. Pati na sa mga sasukol. Pati sa sukol kan mga campaign materials magiging stricto mga tugang sa Commission on Elections dyan. Yan po maliwanag yan mga tugang sa direktiba kang Korte Suprema na masasaklaw lang kang COMELEC
para lapatan mga tugang ning magakanigong batas para po sa eleksyon pag-abot kan pagpuon mga tugang kang campaign period. Outside of that, wala pa. Dahil patabi. Yo. Okay? O, dugang ito po ni Story. Ali po dyan sa luwas. At nasa linya ng mga pag-iriba niya ito ngunyan. Mga tugang ali po dyan sa field. Nasa linya si partner Alar Mario. Mga tugang dyan po sa may Partigan City Hall. Partner Al, good morning. Please come in. Ay, sandali lang. Na, wala pa si partner Al. Naputol. Hello, hello. Yan, okay. Nandiyan na. Partner Yes, Al. partner, good morning. Good morning. May resolution man ngunyan an sanggunian panlunsod kan Legazpi na mag-encourage sa mga elementary, secondary, public o private schools man na mag-implementar ng mga programang pangkalibutan o kapalibutan o Earth Savers Program. Pigabubusol ini ni City Councilor JP Lee bilang chairman kan Committee on Education. Sigon kay Councilor Lee, parte kan nakapalaman sa konstitusyon ang pagproteher sa environment para sa pagbalanse kan sa tuyang buhay-buhay digdi sa kinaban. Obligado ang CHED o Commission on Higher Education, DepEd, na may promote ini, lalong-lalo na sa mga estudyante na masabutan ang importansya kan pangataman sa palibot. Digdi sa Legazpi, ongoing man ang mga programang pang-environment, siring kan ecological solid waste management. May nagkapirama na grupo ang nag-promote kan Earth Savers Program sa ibang kolehiyo as in university. Kaya naisip man kasagunian palunsod sa paagi ni City Councilor JP Lee na salumbod na kaisipan kan mga estudyante sa elementary as in high school, may tanuman sa indang isip as in puso ang pagtaon ng importansya sa mga environment activities, lalo na ang Earth Savers Program na pigdudoonan ng unyan sa pagin ng resolusyon kan sanggunian panlunsod para pag-adalan. So, yan tabi partner, ang informasyon pa, haligraray sa City Hall, Alar Mario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Ayan po tabi ari. Pagirong mga tugang ni Councilor JP Lee. Councilor ni Legazpi Connection sa pag-encourage. Tama yan. Mga tugang na kami naroon tayo ng mga kaubin ni Santa Sindaman sa namatada po sa kinaba na ini. At this early, dapat po talaga na bako lang nga ni pag sa environment kundi pati na sa pagtanom. Diba? We remember during our elementary days na igwa po kita ning subject para dyan. Igwa talagang oras para dyan na nag-gardening kami. Nagtataranum kami. Tangani na gulayon, kasarabi ang mga kanggos o kamuti, lagikray, as hindi ba pa, mga tugang. And nakadakulaan, totoo man talaga na makakatabang man sa pagdakula mo. Di ba? Yan. Hello kay Sir Noel Budolio, ang pinakamatibay mga tugang na District Jail Warden dyan po sa Santo Domingo, Albay. Good morning, sir. And to the men and women kan Santo Domingo District Jail. Good morning po tabi sa Indogabos. Thank you for watching every day. Yan. Sa mga programa po kan DCGB. Alright. Ano Sir Noel, nawara na so alpog dyan sa Indo. Tagaro kan sabi doon na aling ko, linabulabo kang kunyan. Linabulabo na garo kang hanggang sabi kan sa kuyang mga amigo hanggang ngayakan nakaaging Martes. Yung Martes garo, Lunes. Pait-pait nga so truck na balik-balik ngaya. At kaya man sana pala na isaray duman sa kilometer 8888. Tadawan sina nakaargi lang. Taduman itinambak mga tugang so mga perlite. Nabulod-bulod talaga lang ko pa sa 20 pie. Duman itinambak mga tugang sa may kanto ng gadgan palalaog duman sa sa tinampo na pasasiring puduman mga tugang sa Boulevard.
duman sa in-between sa Rags baga. Oh, may bago dyan, may lugar dyan. Duman itinambak, di natural. Pag parauran, dinalagan sa tinampo. Pagkatapos, bago pa ito nagparauran, nagreklamo na mga tugang sa Tres Hijos. Yung hotel resort dyan sa May Samuya. Mga tugang na sa kampangan mismo kang BGMP, pagkatapos kang kan PNP headquarters dyan. Nagrereklamo na malpugo na ang lami sa midigdi. Pagkatapos nga auto mi ngaya, sabi nga national garo na ngaya so inuranan ngaya ki abo. Ayan. Igwa pa palaan. Igwa pa daa. Igwa pa nga Sir Oro Aldaw bagay ako nagwasing kang kotse malpugon. Pangyari re. Apudan ta daw siya kung available mo niyan mga tugang si Kapitan. Na matibay man ni si Kapitan na si Kapitan na Danilo Ballester na talagang dinumanan mga tugang so so nagtatarambak duman arali on yan dandig diya itong naireklamo ko na kamo. Nagiro man mga tugang nagiro man kundi dahil sa kanakulan nga ni duangal daw nagikahakot day pa nakakot day pa naubos day pa naubos mga tugang talagang matindi sa pagkatambak duman so istorya baga kang primero tang makaoron mga tugang si Kapdani ngaya duman ngaya page stockpile pigalat nga na mag-abot nga sa barko ganonon mo nya konday pala mag-abot na barko di nasibot ki katitios dyan ay wala naka-online si Kapdani. Di naka-online si Kapdani. Di naka-online. Magikamusta kita kung hanggang no rin na matatapos. Sabi man, pag yan nga nahali na gabos, mga tugang, di niya natutugutan na magkunyan pa dyan. Mag-stockpile pa dyan. Basta sanang di lamang yung nihoy-nihay, sa kagarong na matambak sinda dyan basta sa napigparahakutan. Di ba? Ay Diyos ko, ang mga madlang people talaga. Sabi ngaya Papa Mar sa diyayaman niya naka-apekto. Yan nga ni sabi ito nga ni karapatan na magnegosyo mga tugang may diretso kita but we must always remember mga tugang na our right stops, our right ends when the right of others, mga tugang, natungtungan tana. Di ba? Pag napiktaran tana ang diretso kan iba, pumundo na kita. Mabayular na po kita, mga tugang, kan mga, existidong mga leyes digdi po sa tuya pong nasyon. Ayan, ay nag-ring, di ba lang mga kaistorya, di ba? Mga mga kaistorya si Kapdani. Kung hindi ito busy, kung hindi busy, masagot tayo. Yan. Hello, Kap. Good morning. Good morning, sir. Kap, pwede ka ta on air? Pwede ka ta on air? Live kita sa... Ayan. Live kita, sir, sa DTV. Aba. Ano ta ka lang, i-update lang kita kang kunyan. Kumusta na po? So, bigpahalit ang mga stockpile dyan sa Perlite. Ay, sir, para po sa karamang kang boss, 2 days na aali kan diretso naman inda sa barge na kung sa ininda darahon. Yan, halos nasa 50 siguro or 75% na tapos na sa mga Perlite dyan sa na-stockpile din. Ayun, pero igwa pang natada, tabi may natada pa. May pa sinda na kakarga pa sinda sa mga kung pagkasubanggi pig overtime man ngani. Ayun. Hopefully sir na hopefully na maali na maging maayos naman and dahil na kagiraray dyan ki Perlite. Ayun po. So mga amigo ta doon, oral daw kami nagawasing auto.
Naman nga niya. Di, kung yan. Pero ano yan, after yung cup na mahali na gabos, di ka na matugot na mag-stockpile pa sila dyan. Dahil na talaga, sir. Magpaaram, kuya, basta ako dahil po matugot na mag-perlite or stockpile keeperlite yan kasi kan mga tao plus so kan sa tuyang mga businesses dyan, maapektaran. Yes, Never pa. po talaga ako matugot na po sila dyan. Apa. Yun man lang tabi, Kap. Salamatong po maray tabi sa pagkapo, sa simbag sa muyang apot. Salamatong po. Okay. Salamat po, sir, and mabuhay. Buhay ka, Mardila. Thank you very much po, tabi. Yan, Kapitan Danny Ballester, kan Barangay San Isidro, dyan po sa Santo Domingo, Albay. Yan, ang sa tuya pong kaoron. Nag-update lang kita. Igwang, pet palan. At may bards na. Kaya palan, labo-labo su kaakot na ka-truck. Balik-balik niya doang truck niya nagbabalik-balik. Nagkarga pala sa bards. Dahil pa naubos, may mga 50 to 75% pa. Kasi nang stockpile, mga tugang, and then padago sa po yan. So, ang magayon naman na assurance na sa mga nakapalibot po dyan, na dahil na matugot si Kapitan, na maski magpaalam sa iya dahil sa matugot na mag-stockpile pa dyan ta. Very fine bagang particles yan. Lalo kung mainit, idalayog man talaga yan sa Katarani. May resort pati sa may hotel. May mga opisina, may mga borders kita dyan po sa district jail. May mga kapulisan kita nagtatrabaho. Paano ka kaya kung paghuyop kang paros mga tugang duman sa inda sumabuwag? Tara niyon sana. Salog lang ang pagitan. Di ba? Okay, di, yan po tabi, mga tugang ang update na para po sa mga kababayan nato. And standby lang, marami pa tayong pag-uusapan mga tugang di po sa Haramon Yato program. Mabalik po ako tatol sa naman after the news break. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Syudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Consi JP Lee, handang magserbi. Kung si JP Lee, handang magserbi. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 11:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagpaluwas ni Shokos Order ang Tri-Committee kan Kamara de Representantes kontra sa nagkaperang social media personality na day nagatindira sa pagdangog may kinaraman sa pagpalakop nin fake news as in online disinformation. Sa pagdangog, inaprobaran kan komite ang mosyon ni Manila Representative Bienvenido Abante na magpakusog ni na Shokos Order kontra kay Elizabeth Zoe Cruz na midbid bilang Zoe de Vivre online. Nagmosyon naman si Representative Joseph Stephen Paduano para magpaluwas nin Shokos Order kontra kay June Abines Jr. as in dating Presidential Communication Operation Office Secretary Trixie Cruz Angeles. Matapos na maaraman na
na abogado, nagsumiter ng motion si Paduano na makipagkoordinar ang komite sa legal department kan Kamara para maaraman kung pwedeng masaangatanin disbarment case si Angeles. Inaprobaran man ang motion. Inaprobaran kan komite ang magpapaluwas nin Shocos order kina Criseta Laureta Chu, Mark Anthony Lopez, Dr. Richard Tesoro Mata, Aaron Peña, Susana Batalia, asin Ethel Pineda. Ang Tri-Committee kumpesto kan House Committee on Public Order and Safety and Information. Yan ang pangalas 11 Bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Sa Indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big-time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsible. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Playtime for all your gaming needs. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Bukas agad, inom agad. New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, ipos mo yan, bro. Pray until something happens.
Mga tugang, diretso kita sa second part kan ribanan nato dito sa programa. Aram mo nato kung na pong aldaw na inin Miyerkules sa mga devotees ni Mother of Perpetual Health. Don't forget to attend the Mass and say your novenas. Bueno, mga tugang, dugang tan istorya, alin po nang sa luwas, dulang kita sa linya, gusto mong Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nazarita. Chief Jim, good morning, please come in. Yes, salamat Director Mar. Nasa pagpatrolya kita yaong kita ngunyan digdi sa ibabaw kan tulay. Sa boundary kan San Francisco, Trapicia, Puraber Trapicia Elementary School. Pinagpaparabarita niya to tapi Director Mar na tulay na pinag-widening na kan nakaagi pa ining taon, 1 year na, day man pigahali an barikada na minabanga kan tulay, tabi Director Mar. Ngunyan, an mag-ibong na approach, igwanin billboard na nagsasabi na day pa man pwedeng agihan ang tulay. Ang pagtubod kay ni kan inot na nasa curing period. Igwanin barikada na day pwedeng agihan, sin igwanin itong so ibabaw kan tulay, igwamanin harang. Asin ngunyan, day tasabot turuwad na. Beralintok na ini tabi Director Ma dahil niya to sabot kung sinaralpok na ini kay auto motorsiklo kung nasagi o kung yan dahil sa paros dahil man ka uning so billboard dahil man ini kaya talansang turuwad na dahil naman kuha na dahil na nakatilaop so directional sign sa irarom dahil naman ini ngunyan ang makatakot ka ni kumbangge turuwad na may sumalpok baga digdilansang. Paano na ini? Kaya baga dapat ang tamang protocol kang kung may araw ka ng mga hinararang dyan sa highway pati dapat may ilaw. Wala man ilaw. Dawan nga ni. Nagagi ako dyan yung banggikan nakalaaging simana. Arag talaga ng kamurugta ka na. Pamilyar ka na, nailing mo na ini? Oo, tamay ka turuan na tabi Director Mar. May kapari yung arog ka na tinampo. Digdi man sa tulay, digdi sa padang. Right side man. Hanggang ngayon, para nararamdaman ko doang business ko na ini sa imong naibarita nga ni Garo. Correct. Na pigpapangapudan, pigpapaabot niya to sa DPWH. Ang bagay na ini, pinag-follow up na niya to sa district office kan DPWH. Pigtutokdo ang regional office. Ngunyan, pigpaparabarita niya to dahil pamanggay nakakaanto sa inda. Ang question digdi so safety tabi Director Mar taduwa ini baga ini bungan duwang billboard so sa ibong suhali diyan sa Kamalig going ginobatan pinabaralintok na ini dahil sabot kon ini pinabaralintok na tuyo o sinalpok ini. Ngunyan susaro naman suhali naman sa sentrong ginobatan going Kamalig nasa left side ini kung nagdadalagang kapaligaspe, puto na sa maawot. Nangyari, ano? So, directional signboard? Kung masabat ka dyan hinabangking nag-agi ka itong suday, bagang kuro ka rin gusto din nagdidim light? Rematsan po mga lansang. Suday nagdidim light? Rapong ka sa mga langsang naan? Descrido, kung nakamotor ka digdita ba, Director Mar? Diyos ko. Sungo niyan, sisay mahali ka ng mga pinabaralin, dahil ko sabot kung pinabaralintok, nasalpok ini o kung ano, plus yung mga color orange baga, Director Mar na mga butong kadarakula. O rahig na, siya turumba na. Ngunyan, sisay ang pwede magreparo ka ni. Pag-abot sa ngaran in safety. Main highway ini tabi, Director, nag-aagi, pasiring Legazpi, probinsyang Sorsogon, pasiring sa Mindanao, Visayas region, darakulang mga auto. So pig-widening na tulay na dahil nga ni usapot pa niya to kung sisaya nagkakontrata ka ini dahil tanamang pigsusosog taloy na ini. Natataday pa ini hiharali. Bata, bako mampantay. Bako pantay? Bako pantay ang tinampo. Si Madam Lucy, aram ko pinagpaabotan na ini, pinag-coordinar na yan, pinaabot na. Ang sabi, iko-coordinar pa bagada. Hindi kun ano na hanggang sa ngunyan, Pebrero na tabi Director Mar, unin ang sitwasyon na agihan niya to sa ngunyan.
Paano na ini? Kung igwanin madiskwid, mahalat kay igwang madiskwido, puraber na ini aksyonahan na sa dayuton man sa nang iwiwinay dining. Correct. Gari sarong dupa, sobra sarong dupa. Ito para pinagsugpunan sa tulay para pinaiwas. Baka nakantabay dyan sa regional office, ini, mapaparasol na naman ka ni, magpapaturo once na may nadiskwido digdi. Kay Rakman kan madidiskwido. Yan tabi Director Mar. Ano sa to yung dagdag na informasyon, sitwasyon halidigdi sa ibabaw kan tulay sa barangay Travisia, Ginobatan, Albata sa masunod. So next week, bagiging busy bridge busy road ang lugar na ini. Palarong Pandalawigan. O baka maka-coordinar ini sa DPW's Labi Director Mar, matabangan niya to takairak man kan may madidiskwido digdi. Klaro kay ning sitwasyon na dahil naman nasa tanos ining mga caution, warning device, digdi utos sa saro nasa maawot na, nasa mapo na kan mabatag. Okay. Yan tabi Director Maran sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy, na salita di si JB Nyon. Thank you very much, Chief Jim. Ay, Madam Lucy, good morning. Baka po tabi may resulta na sa coordination po nindo, paki-istoryaman sa mo. Di kaya akong numero ni Ate Lucy, ano? Joshua, baka nagantabay ka pa siya rin sa natasay mo bagay na regional center site. Paggarog ka na kunyan pasyaran tulos tangani na di magparahalo arog kan safety ang problema duman di ba? Pag yan may narapong gas duman lalo kung nakamotor nga o maski auto nako magproblema tayo dun, no? So immediate concern po ini tabi Joshua pasarin na lang yung DPWH tabi ta daing kontak si Papa Mar dyan sa DPWH ta garuday man ako dyan masyadong midbid. wala tayong kontak doon. Yeah. Wala tayong kontak doon. Okay. Diba po sa ano yan, mga kababayan ta, ingat po tabi pag nag-agi ka mo dyan, sa nasambit na lugar. Tangani po na aday ka mo madiskwido. Ayo. Okay, yan po haloy na eh. Actually, may isa raw pang tulay. Uni digdi man sa ini parte man second district man ini. Tulay man. Yung tulay na winay dining dyan sa Padang. So outermost side kung pasiring ka sa Ligaspi, dahil man pigpapaagiyan. May nakabalandraman, pero mareray sa balandraduman, tadirakula, mahiling mo maski alawig pa. Hindi ko anong problema kayo dyan ta, David paagian po yan. Digdi man sa sa ginubatan, haluyo na po ini, sarong taon na. Ikaw pa report na po ni Jimmy, mga tugang ipinabot sa DPWH until now, mga tugang, sabot kung nga tatarog po kan ang sitwasyon. Pagkatapos, so mga nakabarandilya po doon, nagkaturumbana na, ilin po nito sa video, nagkaturumbana, dahil man pong nag-asikaso ang worry mga tugang iyo po yung baka may madiskwido sa kapalang kita mahiro tabi, yan po ang yung problema dyan mga tugang sa buhay, na talagang pag magudak ngaya mga makaskason mas nga ay pang lubak gigudak na pag namana harog ka na dahil pa masyadong planado ipabarayaan na wala na dahil naman na nagtatrabaho. Di ba? Dahil naman na nagtatrabaho, anong problema dyan? Nga tatanay pa ni action ng mga tugang kang kan DPWH para po matapos na ang problema. Lalong higit sa next week, mga tugang, igwa po kita ng pig-apod na palarong palalawigan. So kadakol po ang magiging busy ang lugar na yan sa San Francisco. Mga tugang tadyan po niya, dyan sa Albay Provincial Sports Complex. Baka magka-problema po kita. Okay. Alright, sige. Pakipasar lang tabi Joshua sa DPWH, pakiaputan na yan. Talagang problema nila dyan. Sindang pigtuturo kan district office na sakop nila yan. Siguro nakula sa kantinad tulay na yan. Buda, nasa highway yan. Kaya baka sa indang sakop na yan. Sabi kan 3rd District Engineering Office. Yo. Alright, mga tugang duman po sa mga kababayan niya to. Mga rangkada ka mga bareta ali dyan po sa luwas. Kumusta na kita? Mga tugang sa mga parakarni. Talagang maski sumain ka, hirap na mga tugang ang karni.
Pamahal ning pamahal. Ultimo sa tabako na pigdadayo mga tugang kan mga parabakal. Tabarato ngaya duman ang sira. Barato ngaya duman ang karne. Aba, ang karne ngunyan mga tugang na urig sa tabako, nagmamuntar na sa 400 ang lumo. Ha? 400 ang lumo. So, pigi, so limpo, so kasim, mga tugang, so pork steak, so pork chop, 380 per kilo. Yeah. So, ribs, 320. Matindi adi. So, paborito ni Jing na pata, na dahil niya nang pwedeng kaonon, magkakaproblema siya. 300 na Jing ang kilo. Marayman, na dahil ka na kayo nagkakaon tamahal. Yung bato-bato 300 duman sa inda. Yung yung atay 380, yung gumuan. Yung baga 200. So isaw 200. So tulak kuno 150. So payo 300 ang kilo. Ha? Mas barato pa sa baka. Tambaka ang laman 400. So, ribs, 360. Yung ganonon mo. Ha? So, ribs, 360. So, bulalo, 360. Mahal pa, mga tugang sukar ning urig. Yan. Ang problema, sabi, mga tugang, so halos ang presyo kang tabako ang ginubatan magkaparehas na mga tugang sa orig 360 ay 380. Umarayray pa digdi mga tugang sa Legazpi 350. Santo Domingo 350. No. Pero ang sabi ka mga nasa mga nagtitirinda ning urig na didipesila na sinda makabakal mga tugang nin buhay na urig. Ha? Han sabi, inubos na kan mga fakturador. May nakauron man ako na na-imbelto po dyan sa hag industry na talaga ngayong araw ka ng gigibukan mga fakturador, partikular sumali sa Batangas. Pipungot ngayon ng mga backyard. Na mga urig, pigataman sa mga kural ninda, sa mga tanggal. Tapos titipon ninda yan mga tugang duman sa sa Batangas. So mga urig nila duman sa Batangas, pipreserve muna. Ang pigpapabakal mga tugang sumangali dito sa mga backyard. Kaya di bakal ninda dingding mahal gana pa mangiraray sinda duman. 1,400 na duman sa inday. Di ba? So mga man, dahil man yung mabasa lang yata. Gusto man yung makabawi ngayon sa mga backyard racers backyard hog racers makabawi ibang kang kalugian ka mga nakaaging panahon, lalo na sa mga tinarmani ka na isip. Mangyari, so iyo po yan ang kunyan, ang dilema ngunyan. Sa sarong banda, sabi ka, bari, matanda yung ma-high blood. Kaya lang, siyempre, mga tugang, dako lang apektado, ako lang sa mga paratinda ng karne. Actually, pati sa mga may mga karinderiya, problematic. Kung paano yung papatama-tamaon mga tugang, sugupad. Tapag napasada ka nga, Sir Mark, gupad, sa pagkapidaso kang karne, lugi ka. Primero, so LPG nga nagmahal. So pinakabarato dati ng mga nababakal mong mga 800, 900, kunyan, 1,000 na. Di ba? Pagkatapos, siyempre, so mga condiments pa, so mga pangsahog, o mahal pa. Di ba? Yan ang kunyan. Yan po ang sabi nga ni kaya ni problema mga tugang na piga-atubang pigahampang kunyan. Kaya ewan natin kung anong mangyayari dyan. Sa ibang lugar,
Arog sa kinabatang pigahagad sa alkalde na kung pwede ngaya para mintras at least nga kung pirambula na ipagbawal ngaya maglaog digdi ang mga fakturador sagod nga sa makabawi. Kundi yan ang mga fakturador, may mga style man yan mina kung ang kikontak niyan mga tugang sa lokal, sumidbid, iyon ang mamakal. Kasi ito na mamakal sa lokal, pipabakal man naman sa fakturador. Kaya, ubos mang giraray. Diba? Yan po, tabi, ang mga kalakaran mo niyan. Kaya duman sa mga kababayan po niya to, di mag-isip na lang kita ng alternatibo. Sabi ko, di ngayon kita magbakal, tama barato yan. Kundi, dakol na ngayon nalugi. Dakol na po ngayon nagsara. So, ibang mga nagchichenda ng karne, nagsarado taday man sila. Primero, dahil silang nakukuha mga tugang na mga urig. Kung makakuha man silang urig, saradit pa, dahil man dito matutubuan mga tugang kimaray. Kapagalan mo sa ngayong tuda, mabayad ka ngaya sa, so naghahanap, pag-ahinti. Perpayo yan. Pagkatapos, mapahauler ka. Pagkatapos, mabayad ka sa, sa slaughterhouse. And then, mabayad ka itong paratagtad mo. Di ba? Kanakol ang babayadan mo man, mga tugang out of that. Kaya nagreklamo man sinda na ngaya kaya. Igwang pinaluwas yung Department of Agriculture na ngaya dapat arog sa nakaini ang SRP mo. Yung suggested retail price, di ka dapat yan lumampas because ang farm gate price ngayon arog kayo ni ang bakal. Sa live weight, sabi naman sa DA, 220 to 240. So dapat ngaya, pag binuno na ngayon, ang presyo kang karne from 340 to 360 sana. Dahil na ngayon maglangkaw dyan. Pero tinugutan ngayon sa iba. Malay 380 na. So, luwag na lang napigdadayo mga tugang na parabakal. So, Tabaco City na barato ngaya dyan. Iyon na yun ang presyo. Mas mahal pa nga ni kaysa sa Legazpi. Iyan naman tanadang naman sa radyo, maararog naman sa iba. Parehos ang tanang iya. Kalaligot kung kalaligot. Di ba? Parehos na yung presyo. Ayan po ang problema ta. Di ba? So yan, mga mahal, ang mga barakalon po tabi, mga tugang, kaya mag-iskusar kita. Di ba? Iskusar kita. Kung paano makatipid, magtaga isip-isip kita kang paagi, mga tugang tanganing makaminos-minos. Okay? May mga nailing kitang mga, mga lugar na sabi nga ni kang barato pang barakalon, pati mga gulayon, kaya lang mabiyay ka mangyarayo. Di ba? Yan ang problema natin. So yan man ang yan paansar sa mga rason kung ata na hiling ta scarcity, mga tugang kang production sa lokal. Yan siguro ang pakusugon, mga tugang. Padagos ang pagtanom. Di ba? Padagos po ang dapat ang kampanya ka mga lokal na gobyerno, mga tugang iyo yan. Food production, massive food production, tangani po na dyan sa lokal, mga tugang, dahil magparamahal. Bata kita na, tuod na kita na magparalaom kita kan mga gulayo na hali po sa ibang lugar. Kung nga nang na hali sa ibang nasyon, di ba? Ngayon nito paglibot kan DA, may mga markapan ng Chinese characters. Di ba? Ayan ang problema natin. So, padakulong yung produksyon, nangani po na makunyan. Maareste yan ang mga problema ngayon na pigatubang po sa gulayon, dyan po sa mga karne, asin sa iba pa niya itong mga pinagkakagastusan. Di ba? Talagang may problema kita. Mga tugang pag-abot dyan, sa tuya po na na mga pagkaon. So yan ang mga kaya yan bagang sabi na dapat ngaya ngunya ng panahon mga tugang na mag-i-eleksyon, iyan ang mga dapat mga tugang na natawaning atensyon and maiapot mga tugang sa sainda na mga kandidato. Kung ang sinang programa talaga, manong po dyan sa climate change, sa food production, di ba? Sa agrikultura, sa mga parasira, na yun po ang nagbubuhay sa tuya, mga tugang nagpapropel kayo, pati sa mga sarit na negosyante. Di ba? Alright, pati sa mga trabahantes, mga tugang. Alright. Di ba sa mga kababayan mga tugang, ang tabay lang po, tabi sa mga developments pa, sa mga pangyayari po sa tuya pong palibot. Talaga pong wala tayong magagawa dyan. Sabi nga, the law of demand and supply yan. Although sa ibang mga items, nagbaba na. No? Kung sa kamatis, maganda dati bigyan nag-report na ito na 20 pesos kada saro.
Ang naraman ko, 20 ng unyan and 1/4. Marirahay na lamang. 20 and 1/4. Kaya, magayon-gayon na ang pangyayari. Sabi baga, mga tugang kung magpadagos pa po yan, na magparamamahal, maimporta na naman pangyayari. Yan ang problema natin dito. Dahil na tawang focus kimaray so food production tay. Kadakol mo na katiwang na lupa. Yan ang kaibanan ta mga tugang sa ibang mga nasyon. Kami kay itong panahon na nagali kaming Korea, South Korea, maski sa gilid kan tinampo may tanom na gulayon. Di ba? Talagang mining mo duman ng sa indang ano yan. Pag maliugot na magtanom po ng pagkauninda. Di ba? Ayan. Oy, condolence pala mga tugang kay SM Mark. Dinglasan, kay SM Sugar. And rest in peace kay DJ Toyang, no? So young, mga tugang mawara sa kinaban. Di ba? The last time na nakaibahan na si Toyang is nung nasa Korea kami. Matapang na babayi. Kasi kami ni SM Andy in-explore mi itong sa lugar na di naman naming dakula uno ng mga kung anong mga rides. Sabi ko si Mandy, huyin niya ako, dahil ko pa na-try yan. Gusto kong i-try yan bago man kita, senior na kita i-try tayo niya ako yan na wooden roller coaster na yan na andalagan 300 kilometers per hour. Kaya anong talaga yan, sir? Kaya anong talaga ko yan? Ibang kami ni Sir Mandy. Tato, dahilin ko sa likod mi. Si Vic, si DJ Toyang muna, si Mark, magkaibanan. Malunad man. Pero nasa dyan na, nainot kami na nakalunad. Pagkabay, lunad kami, makaskason talaga Pagbaba mi, sabi ka doon, ano nga okay? Ako okay. Luminunad man sa duha. Sabi ba ka ni Mark, dismayado niya si Vic. Rumirunan ka na yan, rest in peace, Tabi, Vic, thank you for the memories sa mga iribanan ta ka mga panahon. Okay, we will be back mga tugang oras nato, alas 11:31 na. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Playtime for all your gaming needs. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambal po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail. Check this out. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Red Horse
Horse Extra Strong. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Baga ito kang balibukitan sa programa. Ganyan po na pagkaaga. Digdi sa ito yung aramon niya ito ngunyan pong aldaw na ini. Mga tugang nin. Ito ang pangarap ko makuha Miyerkules. Diba po sa mga mises o rikas-rikasan, taod doon na naman, sarap-sarapan ng mga premyohan. And good morning man sa mga ka-farmers ta. At saka sa mga ka-renewable energy ta. Kumusta ang harvest natin mga kabarkada? Ayos ba? Yeah. Padagos lang ang satuya po na espersos na makatuwang mga tugang para po sa baba kang padagos na pag-init kang kinaban. Kaya nasin pagmantinir mga tugang katuya pong kapalibutan. Dahil magparagagamit na mga tugang kang kunyan mga fossil fuels na nakakadanyar mga tugang katuya pong palibot. Hanggang sa kunyan, iyan po tabi pigahalataan mga developments pa. Banungod po dyan sa bid kang albay na maging 100% renewable energy. And kung naroon mo po na nag-agi pong Sabado, ay ang kahistorya ta mga tugang so mga partners ta from Philippine Movement for Climate Justice, di ba? And yun, ang sabi nga ni mga tugang na may nag-site visit na mga tugang kaibanan itong si Engineer Shahriyar Ahmed Chowdhury, kang Director of the Center for Energy Research in United International University sa Bangladesh. Binisita sa San Miguel Island, nakaoron sa mga
barangay officials po duman, mga tugang sa isla, sa hacienda mismo. Pagkatapos sa Mayor Crisel, and then they are sabi nga hopeful na maabot ang aldaw na mapuna na mga tugang, at talagang ang assessment mga tugang kainin ni Engineer Chowdhury, sarong expert mga tugang sa Bangladesh pagabot po dyan sa renewable energy, particular sa solar energy. Nadakulaw ng potential mga tugang sa San Miguel Island, particular kay itong Barangay Hacienda. So, yan po, babalikan din because kung naroon po na kanang kaging taon, nakapag-consigir ng 84 billion pesos na pledges para po sa 1,250 megawatts na renewable energy projects, mga tugang. So, ginibo na na energy summit, mga tugang, adigdi po sa probinsya kan Albay, na ginibo pa dyan sa sa hotel dyan po sa itaas, sa Bulod, di ba? So ito pong kadakol ang mga nagkaigwa po mga tugang ning pledges naman sa Renewable Energy and Investment Summit, na iba-ibang mga kumpanya, and yung ining AH Energy Corporation higwa naman in pagbisita mga tugang duman sa Piuduran. Tulo ang gihibon sa Piuduran na gustong ibugtak solar energy, wind energy, mga tugang. Pagkatapos ito pong hydro, diyan po sa lugar na yan. So dako la mga sabi nga nagkaka-interest. So tingnan natin ito because ang kinagayon doon tanailatag mga tugang, kaya nakumbinsin sa mga nag-pledge yung mga kumpanyang ini, because nailatag ni Sir Arnold Onrubia, ang satuya po na OIC Provincial Planning and Development Officer. So roadmap sa tabang mga tugang kang PMCJ na nailatag ninda aning mga lugar pina-identify arin alba sa solar, arin mga lugar dyan sa probinsya kan Albay an may halangkaw ang irradiance, yung sabihin na magayon ang saldang kan aldaw, na pag tuminama mga tugang duman sa solar panels makakapag-harvest po ng dakol na kuryente. Tayang baga man sa 4 na oras man sa mga pakinabangan yan, from 10 o'clock in the morning hanggang mga 2 o'clock in the afternoon. Yan ang pinakang highest peak mga tugang ng harvest kang solar panel. Habang naglulimpoy, nagbababa naman po yan, di ba? Pero ang ginagayon ko niyan, may mga solar panels ko niyan na maski malumlum ang panahon, may harvest pa rin, hindi sa zero, di ba? Kaya palagos lang, bako lang kasing kasing dakula kang harvest kung ang solar panel mo dakula, at saka kung mainiton araw ganing talagang matindi ang saldang ang aldaw. Kaya baga sabi kitong expert na nakaoron tabaga from PMCJ, si Sir Edwin Natisaluna, na dapat digdi sa Albay ang sa imong solar panel must be facing mga tugang east, sa east, and naka-inclining 13 degrees because nasa 13 degrees ang sa tuya po na location, 13 degrees nakatilt towards the east, tangani na talagang pagsadangan na daw hanggang mag-subsub siya, makuha mo gabos matugang suinit. Tamay mga nailang ako digdi na naka-point duman sa west, di hapon mo lang ito mapakinabangan. So aldaw ngayon ay kumbaga pag tama ka aldaw, parang na tablada na bako itong direkta ngayon na kung nakampang na so pag sirang aldaw niya on duman sa imo. Kaya pang mga suggestion niya sa Albay 13 degrees ang tilt, nakaharap mga tugang sa east, tangani pong sure bull ang sa imong harvest. Di ba? Kaya mga kaunting kaaraman po na gusto tang iras sa mga kababayan, tangani po na sabi nga ni kaya ni maging ariglado gabos ang mga pagpasiring ta dyan. Pero magayon po ini mga tugang na mga nangyayari because nagdadakol na
ang mga nagkaka-interest na mag-put up mga tugang kan mga siring ka na planta na makakatabang para magagatan ng clean energy plus barato pa, cheaper. Kaysa kaini po na pigagamitan ng diesel, mga kasin iting mga coal-fired na mga planta. Kaya mga imported man po yan, pagbabakal ta sa luwas, kaya mahal mang giraray ang babakal. Ayo, tapos sa tuya, kita ning dakulaod na clean energy, yan po na geothermal energy. Di ba? Kaya magkunyang kita, mga G na magaralaog yan tulos-tulos tigdi. Sinde marawrawan mga tugang kan mga nangyayaring sabi nga karibukan sa politika sa Pilipinas. Dahil madisgan na rin yung mga investors na ini na ipagpadagos yung po sa indang mga pledges na ibugtak yan di salbay para magigawit yan ng renewable energy. Yan. Iyo po yan. Ang plano nga duman sa San Miguel, talagang duman sana. Duman na maputap mga tugang ng planta tangani na susuplayan duman sa San Miguel, mga tugang. Dahil na maharayo pa ning wire mo ngayang magagawa pa ning drop ng energy ning kuryente yung kung ibabalyo mo pa ngayon ng isla, di ba? Yan ang mga nagkakapit ng pinag-aadalan pa, pero at least sabi nga ni Kayan, nag-andar na po yan, hindi naman na uwi sa wala mga tugang yung pong pagdeklarar na kay dating Gobernador Rex Lagman na nasa climate emergency kita because na-trigger yung interest po kaniba na tumabang sa Albay, kang PMCJ na naidatag sa roadmap and then nakapag-organize mga tugang ng iyan na renewable energy investment and investment summit para umandar po sa programa. Ang piranas na kitang taon 2028 po so may 2030 o 2025 na may 5 taon pa. 5 years pa. Para trabahohon po yan as in maging operational. Na, yan po ang mga nagagapira po mga tugang na mga datos na nakuata duman mga tugang sa pagpag-oray na to kay Sir Larry Pasqua, ang senior officer mga tugang kang Philippine Movement for Climate Justice. Imagine pati yung pati palan si Sir Ian na Rivera, yung national coordinator ng PMCJ, puminasyar pala ng mga tugang dyan po sa San Miguel Island. Talaga pong pinagtututukan ninda na talagang mangyari po ini na pinagpunan. Hopefully, mga tugang, makapagpadagos po yan. Tadakulang bagay ini para po sa tuya pong mga kababayan hindi po sa probinsya. And sana magtarabang ang mga local government units na maging bukas mga tugang dyan po sa mga paghako kaya na mga investors na gustong magputa po kayan. Diba nga ni sa Germany ibang klase yan mga kudal mga tugang kasi idang mga residensya. Tang sabi ang pigkukudal na duman mga tugang Kuya Jun at saka Jerome, ang pigkukudal nila solar panel imbisalo blocks na yak. In Germany mga tugang may mga kumpanya na nagpupuuna na maggibuning kudal out of solar panels. Tang sabi mga tugang duman sa naaraman niya to sa itong mga researches, mas barato daw na maggibonin kudal kaysa nagamit mga tugang solar panel kaysa ngaya gumamit ng bricks o kahoy. Sabi na, So, sa Germany may integration mga tugang ng solar panel sa pagkudal. Nasabi mo niya nagiging popular. And nagiging popular mga tugang dahil sa innovative approach sa sustainable energy situation. Yan. Ang sabi, yung kumpanya na Next to Sun
nag-operasyon ng solar fences na equipped with bifacial photovoltaic modules. Aba, kambal pala magkakabit, mag-inibong, iguanin ko niyan ng solar panel, iyan isulbong naman sa kudal. Yan sisulbong sa kudal, mga tugan na iguaning 2 patong na hollow blocks, may poste, salpak mga tugang sa solar panel na mag-inibong ang pandok. Yeah, daddy, ayos man. Maray man na pagka-imbento ka ni. Ang sabi, mga tugang, ang sistema, kinabibilangan kan solar modules, may inverter, and mounting brackets na kung saan so mga homeowners sa kapag-generate ng solar power na dahil nakaipuhan mga to ng extensive permits or complex installation, yung gano'n mga pang iba-ibang kunya talaga sa Europa, matindi ng Netherlands and Germany. Dahil sa pangingenot mga tugang. Ang sabi, so mga solar panels nagiging affordable enough para mga tugang gamiton sa construction kang garden fences, particularly sa Netherlands and Germany. Yan ang sabi, mga tugang sa research na nakalap niya to, ang development ay nag-reflect ng broader trend sa Europa toward utilizing existing structures and surfaces for renewable energy generation na nakapag-contribute sa environmental sustainability at nakaka-operate ng property owners additional functionalities. Yun man ang ganda di. Kung dahil pwede sa atop, di sa kudal. And ang pig-abangan ko makaabot sa Pilipinas, ito po na transparent. Transparent. Baldakan niling mo duman sa solar panel. At ayun ang talagang pwede duman sa agrivoltaic, mga tugang na kunya, na sistema ng farming. Diba? Sa ilalim, mga tanom, sa ibabaw, solar panel. Kumbaga sa yan, dual SIM. Dual functions mo. Imbis na mabakal ka pa nga itong so, itong supang pabawas baga kang saldang kanal daw nga tayo magkaruluyos ang mga litos mo. Ayan, solar panel na ibugtak mo, sa iraro mo itanom. Diba? And then mahali din ito na pag-agam-agam kang iba, pag duwa-duwa kang iba na magbugtak ni mga solar panel. Nasasayang nga ang daga. That is kung yan, iguanang mag-alternatibo. Kadakol na. Iguana yung naglos sa bintana, napigibong jalos Yun ang solar panel niya. May combination mo niya na solar panel plus wind, turbines. Diba? So kadakol lang mga sana lang, makarabot ang digdi. And then, ang pinaka-the best na dapat nagibuhon digdi mag-manufacture mga tugang ka-materials, battery, solar panels, na sabi nga kaya na mahal because kadakalang kayo mga imported. Diba? Mga imported. Alright, dagdagan tayo pa istorya. Halip po niyan sa luwas. Sino po nandyan? Joshua James Bino, para po sa mga impormasyones, mga tugang na halip po niyan sa luwas na siyang nakakalap sa mga oras pong ini. Joshua, good morning. Please come in. Yes, Sir Mar, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Natapos na, Sir Mar, digdi sa Laugkan na Campus Simeola itong Solidarity Pact signing ceremony kan PNP asin ng COMELEC asin kaniba pang mga ahensya de gobyerno digdi sa Bicol Region. Nakapalaman sa Solidarity Pact na ini o itong kumbaga sa madaling sabi kasunduan na gabos na mga government agencies digdi man sa Bicol Region, so Civil Service, DILG, PNP, COMELEC, AFP, Coast Guard, asin iba pa tabi Sirmar, iyo mas papakusugon ang kaindang kolaborasyon sa kada saro bilang pagsuporta sa COMELEC tanganin ng maging mataryumpo asin peaceful ang kondukta kan eleksyon sa Mayo 2025 sa lado kan PNP. Susug sa impormasyon ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director, nasa 10,500 na mga police personnel ang ipigtong suporta ninda sa COMELEC tangalan ng iyo na kumbaga manginot sa pagmantenir kan na pasi-orden digi sa Kabikolan sagod sa matapos ang eleksyon 2025. Nahugot Sir Mar,
ana kumpletong pahayag ni Dizon suporta sa COMELEC. To ensure the success of election 2025 and the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao parliamentary election. As we recognize the vital role of the PNP in ensuring that this election will be conducted in honest, orderly, peaceful, and secure manner, we promise and we commit to perform our duties with highest and utmost professionalism, integrity, and impartiality. Today, as we launch these 100 days operational activities and Solidarity Pact signing, we pledge to renew our full support, our effort in working hand in hand with the Commission on Elections, with the Armed Forces of the Philippines, with the Philippine Coast Guard, with the Department of Education, and other stakeholders, including the faith-based organization, the religious group, that this region, the Bicol region, will remain a model of peaceful and credible election. To Ma'am Jane, our boss, rest assured that PRO5 is one of your partners, that your mandate, we will support the mandate of the COMELEC. At nakahanda po kami, ma'am, na sumunod sa iyong ipag-uutos upang makamit natin at marinig ang boses ng sambayanan. Dahil ang boses ng sambayanan ay boses ng Panginoon. So, kapag sama-sama, kayang-kaya natin to. Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Maraming salamat po. Maraming salamat po, sir. Sir Mar, naging mensahe ng suporta ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon kan PNP Bicol sa atubangan ni Attorney Jane Valesa kan Commission on Election o COMELEC digdi sa Bicol. Yan tayo, Sir Mar, ang dagdag na istorya. Los Fabino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Mga tugang dagdag natong istorya yan. Ayan, sana magkaroon tayo ng peaceful election talaga. Alright. Yan po. Hello kay Sir Jeffrey Santos. Nag-miss call pa na si Sir Jeff. Ha? Good morning po dyan sa Indo. Yung pangyari. Ayan. Okay. Duman po sa mga kababayan natin, mga tugang, kunyan yung setup ko nga, Sir Mar, East and West 50-50. Yan. Sa area ni na Sir Jeff sa Queensland, Australia. Ha? Ayan. Ingat po katabi ka mo dyan. Nagka-para-ururan pa dyan sa Indo. Para-ururan pa dyan sa Indo. Okay. Duman po sa mga kababayan niya to, may mga nagarapot ko no aring nga maitasang pamasahe. Dahil pa po tabi. No? Piga-adalan pa yan. Piga-adalan pa. Packet dial nga, sir. May nangyayari talaga yan, sir. Ayan, okay. Magkunya na lang kita po tabi. Mag-iringat-ingat kita, no? Okay, ano pa? Bago kita magpaaram mga tugang, ilingon tayo ng mga text messages po nito para wala tayong maiwan na nakabitin. And then, salamatan po sa padagos po nindong pagsubaybay. Okay? Ayan. Pigadalan pa po yan na pighirit na 2 pesos na aumento sa pamasahe. Adi. Kunyan, pighiling man ang kapasidad ka mga commuters. Dadig di ba sa tuya, halos an kita kang mga empleyado ta, mga tugang, kumbakong sa pamasahe na papaduman, sa make-up, o sa pagkakan. Kung nag-star ka sa TV, matrabaho ka din sa Kapitolyo, ari mati, ubos an sa imong kunyan, kita,
mga tugang. Matadang ka man, sabi nga ni Kan, gati-gati. Yo. O paano, mga kapatid? Iskeda na po kitang una sa paramento sa programa. Pagkabata po sa inyo pagantabay, Luzon, Visayas, Mindanao. This has been Aramon Yato program. Ante ko po si Mardela Daing Iba. Sa pangarap po ni Kuya Jun, ang Polisilado Technical, kasama ko si Chief Ramir, ang kabilog na tropa. Sa pangarap ni Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department, sa pong IT. Siyempre sa mga Cat College OJT natin, sina Dandy Melgarasin, si Brian Allen Santos, Brian Allen Santor. Thank you. Abangan po ang masunod. Ang paret alas 12 with kaibahan ng tapo dyan si Jasmine Baloloy. Bye-bye. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng